Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Konsey Minis i donn laprouvasyon pour ki Sesel i fer peyman konplet det ki dwa SADC, ki en lazans planifikasyon lespas lamarin Sesel i ganny etabli, e pour fer sanzman dan dekre ki gouvern Fondasyon Zil Sesel. Eksper e antreprener i zwenn dan en seminar pour diskit size akwakiltir ek lekonomi sirkiler, in ganny dekrir konman de size lavenir. Lotorite Lapes avek sipor Linyon Eropeen i entansifye zefor pour anmenn larelev dan sekter lapes artizanal. En lafoul dimoun i rann dernyen omaz ansyen MNA Charles De Comarmond. Nou vwar bann detay. Parmi bann desizyon ki Konsey Minis in aprouve sa semenn, i ki Sesel i fer peyman konplet larzan ki dwa Kominote Devlopman Lafrik, SADC. Sa i en total 394 719 dolar. Sekreter Deta pour Zafer Konsey Minis e Civil Service, Margaret Moumou, i eksplike akoz ki sa i enportan pour Sesel. Konman en manm SADC, so SADC se Southern African Development Community. Sesel i osi dan sid, so i en manm SADC. E konman en manm SADC, nou rezwir en kantite benefis. Nou rezwir benefis training, benefis si parey nou annan en dezas, nou annan en difikilte ki nou kapab ganny sipor avek bann pei manm, trade, nou kapab annan biznes antre bann pei, trade antre bann pei. So, bann lasistans teknik nou kapab gannyen. So, pour nou, et en manm SADC e en manm fonksyonnel i enportan en kantite. Alor, zot a rapel, an 2023, ti annan en pe konfli dan Democratic Republic of Congo. E SADC ti pran desizyon pour anvoy peacekeeping force laba. E pour kapab anvoy peacekeeping force, tou bann manm pei SADC ti bezwen ede pour kontribye towards the budget. Sa misyon peacekeeping, i pa ti fini son term ki zot ti'n plan, alor lakantite larzan ki bann pei ti bezwen kontribye ti redwir. So, savedir nou ti bezwen pey apepre 700 e kek mil dolar, me apre letan zot in rekalkile, Sesel i dwa 394 719 mil dolar. Me Sesel pa ti ankor fer sa peyman. E akoz Sesel pa ti ankor fer sa peyman, so nou ti deza pe ganny sanksyon. E konman nou sanksyon, nou ti kapab attend meeting, me selman nou pa ti kapab koze, nou pa ti pou annan en vot, nou pa ti kapab donn nou lopinyon. So alor, gouvernman in deside ki sa det ki nou annan, outstanding ki nou annan, i bezwen ganny peye imedyatman. Pour nou kapab reganny nou lespas, letan nou partisip dan bann meeting, nou kapab koze, annan nou lavwa, vote, etsetera. Plis ki sa, akoz si nou pa ti peye, nou sanksyon kont nou ti pou kontinyen ogmante. E bann sanksyon ti kapab even threaten lanplwa nou bann Seselwa ki pe travay avek SADC. So alor, in enportan pour Sesel pour fer sir ki nou onor nou bann det ki nou annan e nou pey sa aryeraz ki annan imedyatman. Letablisman Lazans Planifikasyon Lespas Lamarin Sesel i en lot size ki Konsey Minis in donn son laprouvasyon sa semenn. E sa i fer ki i posib pour demar prosedir lezislatif pour sa lazans ganny son prop lalwa. An 2012, Sesel ti fer en laranzman pour kapab swap son bann det ki i ti annan pour konservasyon Sesel. So, pour nou kapab ganny led avek nou bann det ki ti outstanding, nou ti annan en laranzman ki nou ava konserv parti popilasyon, parti nou teritwar, nou losean, si oule. E sa ti en 30% of nou ocean pour kapab ganny proteze. So sa Marine Special Plan i annan pour fer avek ki mannyer nou partaz diferan parti nou losean pour diferan aktivite. I annan aktivite ekonomik, e i annan ki aktivite proteksyon, konmsi ki napa aktivite ki ganny fer. So, annan, savedir aktivite ekonomik, i annan lapes, i annan aktivite touris, aquaculture, shipping, kot bann bato i pase, etcetera. Alor, tousala in fini ganny fer, e Mars 2025 nou ti gazet nou lespas marin ki mannyer in ganny aporsyonnen. Ok? Alor, prezan nou bezwen annan nou en lazans, en lotorite ki pou kapab safeguard, kapab monitor. Akoz parey zot konnen, si nou'n fer nou plan, diferan landrwa dan nou losean pour diferan aktivite. Me prezan si nou napa sa monitoring, si nou napa en lantite ki kontinyen fer resers, kontinyen regarde si ki kalite lespes nou annan dan nou lanmer, si i annan nesesite protez lezot landrwa, etcetera. Nou kapab vwar nou ki sa komitman ki nou fer apre vitman i perdi. Alright? So, sa Marine Spatial Planning Agency, li se pour sa son rol, pour li ensure ki the Marine Spatial Plan i reste an fors, i marse, e pour travay avek bann lezot lazans ki regard lamarin, ki annan lalwa ki regard lamarin, pour fer sir ki lalwa pe ganny swiv. Par egzanp, en pe bann lorganizasyon, nou annan SMSA, ki regard sekirite lo lanmer, zot annan zot lalwa. So, si en dimoun pe fer okenn lofans dan lespas losean, zot kapab pran responsabilite. Nou annan SFA ki regard fishing, etcetera. So, li, sa lazans, i pou pe travay etrwatman avek sa bann lezot lotorite ki zot annan lalwa pour zot kapab pran aksyon si okenn dimoun pa pe swiv lalwa ki neseser pour kote bann aktivite i ganny fer e kote ki zone proteksyon i ete. En lot laprouvasyon Konsey Minis i konsern sanzman dan dekre ki gouvern Fondasyon Zil Sesel, SIF, e fason ki sa fondasyon i zer e protez bann sit biodiversite enportan tel ki Aldabra e Vallée de Mai. Nou konnen pour dir SIF i sa fondasyon ki ti ganny kree an 1979 anba en decree, presidential decree, pour kapab protez Aldabra. Apre SIF, so depi 1979 ziska la, i annan bokou lannen, so bokou keksoz in sanze, SIF in ganny bokou lezot responsabilite, i okip Fon Ferdinand, pli resaman, i ti ganny responsabilite pour okip Assomption. So, gouvernman i vwar lenesesite pour revwar sa decree, pour met li dan nou lalwa azour konmela. Savedir dan letan nou pe koz bann sanzman ki ava arive dan lalwa, nou ava annan klarite lo Chief Executive, mannyer i ganny apwente, board, mannyer board i ganny apwente, ki kantite nonm lo board, son bann, parey mon dir, in pran lezot responsabilite ki ti napa letan ti konmanse 1979. So, pour kapab met azour, met dan lalwa sa bann responsabilite adisyonnel ki SIF in pran. Lotorite Lapes, SFA, i kontinyen zefor pour anmenn larelev dan lapes artizanal. Resaman, sa lotorite ansanm avek Lasosyasyon Peser Anse Aux Pins in montre en dizenn zanfan lekol Anse Aux Pins teknik lapes artizanal, ki serten sa bann teknik i osi kapab servi dan lezot form lapes. Sa aktivite ti deroul kot Bazar Anse Aux Pins. Francis Duval, Wilson Esparon, André Marie ek Ali Nasser i manm Lasosyasyon Peser Anse Aux Pins. Pandan 2 zour, zot in pas en pti morso zot konesans avek 10 etidyan lekol Anse Aux Pins. Msye Marie ti montre teknik fer kazye. Msye Duval ti koz lo lenportans sekirite lo lanmer. Msye Nasser ti montre fason pour leng lanmson e fer lasomir. legzersis, sa la son biro ti fer. E Msye Esparon ti montre teknik lapes ek lanmson. Zot pa ti mal debrouye, zot ti lapes en kong. Julia Labonte, depite direktris pour letid kot lekol Anse aux Pins, i dir ki sa i dezyenm aktivite ki lekol i fer avek lasosyasyon peser sa distrik. Nou premye ti pour lokazyon Careers Week, e ler nou'n swazir, nou pa'n swazir zis msye, garson, nou'n swazir bann fiy osi ki enterese, e osi bann zanfan, menm si akademikman zot bon, me zot osi annan en lentere dan lapes. Joshua Marie i koz lo son leksperyans. Mon'n aprann ki mannyer pour fer kaze, mon'n aprann ki mannyer pour leng longshore, apre mon'n aprann ki mannyer pour fer lasini. Apre mon'n aprann de trwa nouvo keksoz. Fodre ou annan pasyans ek lapes, fodre ou pa degaze sanson, ou pa pou kapab ganny pwason. Chelsea Jean Charles, li, i pa pou vin peser. Ou konnen pour dir i annan madanm ki peser? Wi. Ou'n deza koz ek enn? Non. Ou pa anvi vin en peser ler ou gran? Non. Kote ou ti a kontan vini? Pa ankor mazinen. Chairman Lasosyasyon Peser Anse aux Pins, Théophane Estro, in dir ki lapes artizanal i enn enteresan ki anmenn bon rannman. I domaz ki pa bokou dimoun ki pran sa metye. E i annan bokou, nou kapab dir bokou larzan nou fer. E en dimoun ki vreman enterese pour join sa venture, i annan en kantite posibilite konsernan reveni osi. Apre, lezot keksoz ki ou aprann osi. E mwan, mon pe ankouraz bann dimoun join sa biznes lapes, venture dan lapes. Epi zot a vwar ki i annan sikse. Sa aktivite ki zanfan lekol Anse aux Pins in partisip ladan i trwazyenm ki SFA i organize, sa de premye ti Praslin ek Anse Boileau. Move tan in met retar dan serten vol domestik ek vol enternasyonal. Lotorite pe gard en lizye tre pros lo sa kantite lapli ki'n tonbe, akoz si i kontinyen tonbe koumsa pour sa prosen de trwa zour, i pou annan risk inondasyon avek debouli later. Sa ti kondisyon lo semen Providence pour al dan direksyon airport ver 8 er bomaten. Vizibilite ti vreman ba e ti annan bokou divan. Dapre lenformasyon ki Lotorite Meteorolozi in anmase, 86 milimet lapli in tonbe dan rezyon airport dan mwens ki 24 erdtan. Sa lotorite pe gard en lizye pros lo sa kantite lapli ki'n tonbe, akoz si i kontinyen tonm koumsa pour sa prosen de trwa zour, pou annan risk linondasyon ek debouli later. Lotorite bann airport, SAA, i dir akoz sa move kondisyon letan, plizyer vol domestik ek enternasyonal in ganny retar pour dekole, serten pour plizyer erdtan. SAA i dir i pe travay ansanm avek lezot lazans konsernen e ki i pe sirvey sa kondisyon letan de pre pour fer sir ki tou pasaze ek sa bann lazans i reste an sekirite. Menm si kondisyon letan bomaten ti move, sa pa'n anpes plizyer dimoun pour desann anvil pour zot bann tranzaksyon labitid. Lotorite Meteorolozi i dir ki letan in aprezan stabilize, me lefet ki nou'n fini antre dan sezon lapli, lapli pou kontinyelman tonbe. Lotorite Meteorolozi i dir ki i annan posibilite ki sa bann lapli ki nou pe eksperyanse e ki pou vini pandan mwan Zanvye ek Fevriye pou plis ki sa ki nou abitye gannyen. De zonm sorti La Digue in ganny raporte manke abor en bato fiberglass lo lanmer. En loperasyon resers ek sekour in komanse pour rod sa de zonm ki ti'n kit ater La Digue ozordi bomaten pour al lev kazye e ki ziska prezan pa ankor retournen. Lapolis ti ganny alerte lo sa sitiasyon ver 3h35 apremidi pour lasistans. Pandan en demi zournen resaman, bann partner sorti dan plizyer sekter lekonomi ble in zwenn dan en sesyon apele Blue Talk, kot zot in diskit size akwakiltir e lekonomi sirkiler. Sa kozri in organize par Lanbasad Franse isi Sesel, an partenarya avek Minister Lapes, Lagrikiltir ek Lekonomi Ble, dan kad bann kozri ki Lanbasad Franse i organize toulezan. Bann partisipan ti sorti dan lenstitisyon piblik, sekter prive ek sosyete sivil. Blue Talk ti deroul kot lotel L'Escale. Fason pour deside ranforsi en lekonomi ble ki dirab, inovativ e inkliziv, akwakiltir responsab, soutenab e ekitab, tousala i bann lide ki'n ganny aborde dan sa kozri lo akwakiltir ek lekonomi sirkiler ki Lanbasad Lafrans isi in organize. Sa kozri in deroul anba tenm deblok bann sekter emerzan dan lekonomi ble Sesel. Les Seychelles sont reconnues dans le monde comme un pays pionnier en matière d'économie bleue. Les Seychelles ont su se démarquer par des initiatives innovantes et prescriptrices dans l'histoire de l'économie bleue. Nos échanges sur l'aquaculture et l'économie circulaire devraient nous permettre de formuler des recommandations opérationnelles qui, espérons-le, nous permettront de progresser ensemble. La France réitère bien sûr son engagement et sa volonté de renforcer sa coopération avec les Seychelles, qu'elle soit scientifique, environnementale, économique ou maritime. Ler i ti pe lans sa kozri, Minis pour Lapes, Lagrikiltir ek Lekonomi Ble, Wallace Cosgrove, ti remersye Lanbasad Franse pour son sipor kontinyel anver azanda lekonomi ble Sesel. This initiative reflects the strong and long-standing partnership between Seychelles and France, particularly in advancing sustainable ocean governance, innovation, and knowledge exchange. Seychelles has long recognized that our future is inseparable from the ocean. With one of the largest exclusive economic zones in the world relative to our landmass, the blue economy is not an option. It is a necessity. It is central to our economic resilience, food security, employment, and environmental stewardship. Kozri ti fasilite par Msye Francis Marsac, en serser kot Lenstiti Resers pour Devlopman, ki son lofis isi baze kot Lotorite Lapes Sesel, SFA. Prezantasyon lo akwakiltir ek son bann defi ti fer par Depite Sef Egzekitif SFA, Aubrey Lesperance. I annan enn de sa bann dimoun ki ganny license, zot war li en pe difisil parey pour ganny sa bon finansman ki zot pe rode, akoz i annan detrwa labank ki annan ler zot bann prosedir ek zot bann risk analysis i en pti pe difisil pour zot ganny akse ek finans. I annan bann lezot keksoz parey lo kote teknolozi, avek dimoun ki kalifye, ki annan sa skill dan aquaculture lokalman. E sa forum li menm, son benefis se zis pour anmenn en pe sa diskisyon e bann diferan minister avek lorganizasyon gouvernmantal, zis pour zot konpran en pe lo perspektiv sa bann dimoun dan sekter prive, sekter banker, avek enn de bann lorganizasyon gouvernman, gete konmsi ki mannyer nou kapab devlop en pe sa bann challenges pour nou fer li vin bann loportinite, ouswa gete ki mannyer nou kapab rezoud en pe sa bann challenge going forward, akoz i annan enn de zot ki quite persistent, konmsi in la pour en pe letan. E i en keksoz ki kontinyel, akoz parey dan sitiasyon ekonomik dan lemonn i sanze, i annan keksoz ki vin pli fasil, i annan serten keksoz ki devlope, bann baryer avek leksportasyon, bann certification, so nou bezwen touzour evalye pour nou gete ki mannyer nou kapab overcome sa bann challenge. E nou war depi anviron 2015, koumsa sa bann linisyativ akwakiltir in konmanse. Petet ki kantite proze ki'n realize ziska prezan, ki zistans nou'n arive? I annan apeprè 11 dimoun ki annan license, me selman ou pou war apeprè kat proze ki'n demare, akoz laplipar bann lezot dimoun ki annan license, zot in ganny serten difikilte. Enn bann pli gro difikilte se later, akoz i annan enn de bann landrwa kot nou'n ganny bann bout later ki'n available, me selman apre kekfwa i annan bann lezot devlopman ki'n vini dan sa bann landrwa ki sa bann sit kot nou'n swazir aquaculture bezwen sorti, akoz kekfwa kalite delo, akoz si delo, parey si ou pou vin obor en proze nasyonal ki parey en STP, en sewage treatment plant, ou pa pou kapab fer aquaculture obor. So, zot in ganny en pe retar akoz nou'n bezwen sanze. Apre, i annan bann lezot landrwa kot nou'n swazir bann later ki kekfwa apre i annan bann konplikasyon legal, parey kapab annan bann later ki ankour, ki annan fanmir ki'n vin claim lo la. Me selman i annan apeprè kat, senk koumsa ki pe deroule, parey ou war Koi TV in relanse, so zot in fer zot bann hatchery. Nou annan Nature Seychelles Praslin ki'n fer son hatchery, li osi pe fer restorative aquaculture. Apre i annan enn de bann lezot dimoun dan prive ki zot pe vini la up and running over the next year, ou pou war enn de kekfwa zot bann fasilite pe monte. E i annan enn de bann lezot lokasyon ki nou pe travay avek Departman Later pour nou kapab reganny en pe sa bann sit kot nou ti'n swazir. Si i annan proze kekfwa ki'n arete oubyen ki'n sanze, ki nou kapab kekfwa reklanm en pe sa bann sit pour nou kapab allocate li avek sa bann aplikan. Serten sa bann proze, sirtou bann akwakiltir, i kapab kout ziska plizyer milyon dolar. E lo kote lekonomi sirkiler ki annan pour fer avek bann keksoz ki kapab resikle, parey lasenn ton ek bann prodwi valer azoute, ki enkli servi sa ki apel bann bycatch, etsetera. Sete Manmzel Kim Saviz, Ofisye Devlopman Progranm dan Departman Lekonomi Ble, ki ti prezant sa size. Bokou dimoun ti'n rasanble pour rann dernyen omaz ansyen MNA Charles De Comarmond, sa ti kot son servis fineray kot Katedral Immaculée Conception ozordi apremidi. Sete avek son son papa ki santer Travis Julienne ti konmans servis lanterman. Manm fanmir, zanmi, koleg ti'n zwenn ansanm pour vin rann zot dernyen adye ansyen MNA Charles De Comarmond. Prezan dan sa seremoni ti Prezidan Larepiblik Patrick Herminie, Vis Prezidan Sebastien Pillay e bann osi lezot o zofisye dan gouvernman. Pandan moman temwannyaz, ser Msye De Comarmond, Odile, i retras en pe parkour zot lavi an grandisan. Charles ti ne Cascade, kot Madanm Bobot. Madanm Bobot ti en fanm saz, La Cascade, bor lanmer, se la ki i ti ne. An deor son karyer politik, Charles ti annan lezot talan. Dan spor, par egzanp, Charles ti annan en gran lentere osi dan kiltir, kot in kontribye dan en kantite aktivite e proze. Dan son omeli, Per Jack Louis Agatine, i ti koz lo lavi e fason ki Charles ti ete. Nou le dir a Onorab De Comarmond mersi pour letan ki in donnen dan SPDF. In donn son letan konman en komiser, e mon pa kapab les sa pase konman lomonye militer. En komiser. E nou a konpran ki i ti fer. A lepok ki mon pe koz lo la, bann zonm ek fanm ti zwenn lafors defans, pa avek bann nivo akademik, parey ozordi avek levolisyon. Me zot ti zwenn lafors defans parski zot ti annan en lanmour dezenterese pour zot pei. Onorab De Comarmond, son prezans parmi bann zonm ek fanm dan liniform, i ti vin donn en kour, en kour fondamantal ki sa kour ozordi mon pe kontinyen donnen, se drwa sivik. Msye De Comarmond ti ganny rekonnet konman en zonm egzanpler, devoue e ki'n kontribye bokou dan pei. I ti kontan fer spor, tel ki foutbol e lezot aktivite, e i ti osi partisip dan pyes teat tre renonmen, Bolot Feray, kot i ti menm osi sorti konman pli bon akter. Minis Cosgrow, i retras son parkour konman en politisyen e en manm parti, me Msye Cosgrow ti dekrir li konman en pilye dan lavi politik kot in pas plis son letan. I avek bokou tristes ki mon debout isi pour partaz avek zot, nou tou ki'n rasanble ozordi apremidi, en temwannyaz lo lavi e parkour politik nou frer, zanmi e koleg, Onorab Charles De Comarmond. En zonm ki'n kontribye enormeman pour batir nou parti e pour batir Sesel. En vre patriyot. Onorab De Commarmond, parey zot tou zot konnen, in annan en parkour ek en karyer politik distenge, ki swa a nivo son distrik Cascade, kot i ti tre renonmen e byen eme, e kot in fer bokou pour zabitan sa distrik. Menm si bokou ti konnen ki Msye De Commarmond pa ti tro byen kot i konsern son lasante, me son depar in tous bokou dimoun. Son garson Dane i dir nou ki mannyer son papa ti ete e kwa ki ti fer li sa zonm renonmen dan lasosyete. Bann moman ki ti dan Lasanble, mon krwar i ti sel onorab ki ti kapab kritik son gouvernman e san ganny okenn bann telling off. E sa ki'n fer li ganny sa popilarite ki ou war li in fer rikord dan Cascade. Dan 8 er, si ou pa'n ariv dan salon pour ou get nouvel, i parey ou'n fer pli gro krim dan lemonn. E fodre nou tou nou bezwen asize pe get nouvel, or else i ti pou konplent enfiniman. Akoz ti annan en kantite lenformasyon ki ti kontan nou regarde dan nouvel, e sa ti tre kontan, e sa in reste ek nou ziska ozordi. An sortan dan katedral, se ti bann zofisye lapolis ki ti eskort lekor Msye De Commarmond, kot apre i ti ganny anmennen kot simityer Cascade, kot i pou antere. Msye De Commarmond i kit deryer son madanm, kat zanfan, sis pti zanfan ek son trwa ser. E se la osi ki nou termin bilten nouvel pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.